Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурт-йӗр хӑпартакансем ҫӗнӗлле йӗркепе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Эскроу-счет ҫак ӑнлава строительсемшӗн текех ют пулмӗ. Тепӗр 4 уйӑхран пурте унпа ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе мӗнле йышӑнассине ҫурт-йӗрпе ӗҫлекен пӗрлешӳ ертӳҫисемпе банк ӗҫченӗсем сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр республикӑра 18 пин ытла ҫын банкран кивҫен илсе хваттерлӗ пулнӑ. Вӑхӑтлӑх паракан укҫа виҫи 29 миллиард тенкӗ ытларах. Ҫак нухратпа хатӗррине те, тӳпе хывса илмеллине те туяннӑ. Ҫурт никӗсне янӑ чухне укҫа кӑларса панисенчен хӑшӗсем пурӑнмаллисӗр те тӑрса юлнӑ тӗслӗхсем пулнӑ. Улталаннӑ хваттер туянакансем. Малашне ҫак ӑнлав пачах та ҫухалӗ. Пая кӗрсе пурӑнмалли кӗтес туяннӑшӑн тек тӳрремӗнех ҫурт хӑпартакана тӳлемелле пулмӗ. Банкри эскроу-счет. Нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартма тӳпе хывакансен укҫи малашне ҫавӑнта упранӗ. Строительсем ҫак кӗмӗле хваттере туса пӗтерсен ҫеҫ илме пултараҫҫӗ. Унччен вара вӗсен ҫурта хӑйсен нухрачӗпе е банкран кивҫенле илнипе хӑпартмалла. Раҫҫейре паян ку енӗпе 62 банк тимлет. Вӗсенчен 11-шӗ республикӑра эскроу-счет уҫма май пуррине пӗлтернӗ. Иккӗшӗ вара ӗҫлеме пуҫланӑ та. Хваттер туянакансем эскроу-счетпа ӗҫлекен проектсене ытларах кӑмӑллани халех курӑнать иккен. Михаил Игнатьев 2025-мӗш ҫул тӗлне ҫурт-йӗр строительствин калӑпӑшӗ ҫулталӑкне 920 пин тӑваткал метра ҫитмеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.